batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, ono. Iín Rohingyar mani ki barai felaiyé de no? Rohingya eto bosór foijjonto Arkanor mazé Mog Bormar gulami boni zendilla accílam. Aijja Bangladecor rifujir kemfor mazé endilla gorí ere gulam banai rakíbolla buli cesta ibá goijjé de. Rohingyar manik, Rohingya tuwai loibolla cesta goró. Fulic fiyadaiye Rohingyare nizam mara raikké din. Kessú no, Abu Ammarore eri dibo. Abu Ammar aái zaibo goi. Abu Ammarolla sinta no goijjó. Abu Ammarolla perecani no goijjó. En hon mani Rohingyar manik zodi hárai felaiyé de óile Rohingya Arkanor zobinor mazé zaibolla, Arkanor zobinor aza-azi faibolla nam dóra no foribo Rohingya maa boinain. Rohingyar manik, Rohingyar kemfottú tuwai luwa foribo, tuáñrattú bazi ókkol bái ókkol iye báfiyo. Abu Ammarore hárai felaiyé de no, kintu Arkan hárai felaiyé de báfiyo. Abu Ammarore hárai felaiyé de no, Arkanor zobin hárai felaiyé de. Tuáñrar manik, tuáñra tuwai loibolla cesta goró Rohingya maa boinain. Fulic fiyadar hotá fúni nizam mari táiba Rohingya kemfor mazé kintu Arkanor manik ibá hárai felaiyé de. Arkanor manik zodi giyé de óile, Arkanor zobinor mazé zaibolla, Arkanor zobinor hók faibolla honó ekkán bazi ókkol ar no dekír añára sóke. Ó Rohingya maa boinain. Aijja gurú búa. Abu Ammarore zodi hárai felaiyé de óile, fura Rohingya Arkanot zaibolla ar awaz diya no foribo. Rohingyar manik ibá Rohingyattú tuwai loibolla beci zorur, bazi ókkol. Maa moijjé de, baf moijjé de, dur perecani nai añára. Bafor hotá monot no uçé, maar hotá monot no uçé. Ó Rohingya maa boinain, onorar manik onorare tuwai loibolla toiyar ó. Rohingya maa boinain, onorar hók onorare loibolla toiyar ó. Añára Abu Ammarore zodi hárai felaiyé de tákile bazi ókkol, añárattú foror gulami goitte goitte di zaiboi de, kintu Arkanor malik boni no faijjum. Ó Rohingya maa boinain, onora nizam mari no táikko bazi ókkol. Rohingyar manik ibá hárai felaiyé cesta no goijjó, Rohingyar manik hárai felaiyé de tákile Rohingya maa boinain kunottú dóattat zaiba goi de bazi ókkol, Arkanor manik boni no fariba. Abu Ammarore zodi hárai felaiyé de tákile, Arkanor manik ibá hárai felaiyé de tákile, ó bazi ókkol, Arkanor ar nam dóra no foribo. Arkanor maa boinaindor hók eddúrot marum ói zaiboi de. Ze zentú faro entú bazi ókkol onora seti uçíbolla toiyar ó, Bangladecor maa boinain. E manik ibá zodi hárai felaiyé de tákile, Arkanor zobinor nam dóra no foribo. Ó Rohingya bazi ókkol, Abu Ammarore tuáñra zagóra forkare zan di faro, mal di faro, bazi ókkol, kemfor un, seti uçó bazi ókkol, Arkanor manik. Abu Ammar. Ó bazi ókkol, Abu Ammarore tuáñra zagóra forkare Abu Ammarore basaibálla cesta goró, Rohingya maa boinain. Aijja 50,000, 60,000, aró sali ókkinor militeri banai din dala uggwá commander chief. Janab Abu Ataullah sahab. Aijja Bangladecor mazé añárar manik hárai felaiyé de tákile bazi ókkol, Arkanor nam dóra no foribo. Arkanor hók loibo de endilla no dekír añára bazi ókkol. Ó Rohingya maa boinain, onora nizam mari no táikko bazi ókkol. Onora seti uçíbolla cesta goró. Aijja 50,000 fous banai faijjé de aró sali ókkinor commander chief Ataullah. Aijja Bangladecor Ziaur Rahmanor moton endilla uggwá raza, Rohingyar raza ibá Ataullah. Ibá zodi bazi ókkol añára félai de dekíle, Ruáingga maa boinain, onorar halot ki óibo de bazi ókkol? Abu Ammar ore zodi añára félai de dekíle, bazi ókkol Arkan añára félaiyó. Ataullar añára félaiba de no, Arkan añára félaiyó. Ruáinggar manik, Ruáingga tuaibálla cesta goró. Aijja 50,000, 60,000, aró sailiyó kin. Militeri banai din dóla uggwá jeneral, jenab Hafez Ataullah. Bangladecor Zia Rohmanor moton indóla raza. Aijja Ruáingga raza Abu Ammar ore zodi Bangladece gereftar goijjé de óile, Ruáingga keéngori bordac gorí roiyó? Ruáinggar manik, Ruáinggattú tuai duwa foribó. Ruáinggar zodi tuai no lo de óile Ruáinggar mar un Arkanor zobinor. Abu Ammar ore tuai loibálla cesta goró Ruáingga maa boinain. Ruáinggar manik hárai no félaiyó. E Bangladece bazi ókkol añárálla ducmoni goijjé de. E Bangladece ducmoni hásil goijjé de. Ó Ruáingga maa boinain, onorá manik onorá háraibálla cesta no goijjó. Manik hárai félai de dekíle Arkanor mar un, Arkanor bazi ókkol, Arkanor meçir uzu saá no foribó. Bair decor mazé táile óibo né, añára to Arkanor rotoni bointo mane hoódde né, aza-azi faito mane hoódde né. Endilla manik zodi hárai félai de dekíle baf ókkol, tuáñra ki goríba de bazi ókkol? Abu Ammar olla sinta no goijjó hoiyóre. Aijja ibá hoiyóre nizam mariyóre Ruáinggare seton óito no dedde. Ruáinggare holla tuli abas dibolla no dibo de nizam mari raikké de. Abu Ammar ore manik ibá eri no dibo bazi ókkol Bangladece. Armir miting gore buli hoiyóre mataiyóre, armir mitingot zai baade kene gereftar goijjé. Ibá yó de Zia Rohmanor dóil, Cek Muzibor dóil uggwá raza no né Ruáinggar. 50,000 fous banai faijjé de ibá uggwá jeneral. E jeneral Hafez Ataullar keéngori itará gereftar gorí faijjé buzíso? Ruáinggar manik hárai félar cesta goijjé de óile bazi ókkol, Arkan hárai félai diyam báfiba.